Kamu ka ani babu bor bazaza te ani ti kahaba ta to amani je ani je ni mong ka udah dia berma যে স্ট্যান্ডার্ড সাইড দে buza ko among ka bisal dia berma ani kakani besla ambai to belai hambai ang kisa to bang sini mong thanglai na sini hamje ketani bini babu suna asai songkhro busu khairo kisa sung basai je jaga tongo dor kisa sung basai punuke bini asai song khorok bui phayo na tai nong logi sotri ja এই তঙ্গু hambai do belai ka hambai do nong mali begai belai hambai sing asuk lainai abuni ya ko sungte kisa nainai hamje ketal sini bukuk oni tani bini mama mami song phaida bini mama mami bini bumani digi বিন মামা মামি বসা bini moi song rokri ja bini nano song kri ja তঙ্গু তঙ্গু do kisa basa do এই কো বিন নানো bini nana bini mami song kai doko kre belai hambai do norok no tai abuni ya gulo mot thanengoi sini bati phatik sora mot thanengoi singkhro busu phakya to kisa sunu basai no kisa বসা দে বসা বেজি যত না মোটা amo sei mot thaning boro na belai hambai tai kamingi phanyar kai kamingi phanyar বসা দে বসা বেজি বসা দে এলা না বসা দে sungmo thabai kami aksido belai hambai belai norok na hambai sungma ke norok phaimani bege tai abuni bisingo sini bati phatik sora nengoi kebo sini mot thani dikon hai kebo sekidringi phanyir dong belai hambai sing sing yang hamje ketali dige sing sini malakya tabuk sing yang rason ta hai kebo sing samri ketali dige sing kisa sini monggo thanglai na sing kisa ka hamje sini ke belai sablosa hai pon ta kisa sini hamje ketali asai songkhor busu বসা দে বসা দে বন্টা বসা দে হন্টা বসা দে বসা দে বন্টা কাই এক দুই তিন চারজনা বরি তে ওতে মাসা করা Atau mah asai songkhor busu pajona selakkhor busu berikhor busu বরি খরং নাই চলা তিনজনা yes hambai laikna hambai sing naka sing tini hamje ketali digio borng asai songkhor batongo al bisung beri khorok nai selakkhor tang le hambai pariki sing tabu ko jolawo sing sini samri ketali dige sing kisa nale sini bilik mobu habiang to sing kisa pasai no snuk musidi samri ketali sini probis ni mobu fa kisa pasai sini kisa pasai sini Dobin babu kempas ada kisah pasai teman. Omakai sini provis ni bini babu, tapi bini amado. Belai hambai baru buka ham tongbai ko. Tapi bini kakak song biang kaki song biang tongbai, to tongbai. Sini provis ni bini kakak bini kaki tapi ni lagi songkai samunggo. Tapi to tong bini mama mami songgo. Bini mama kotor belai hambai asuk bini mama kotor tapi bini mami kotor belai hambai do sumber no belai borok nung namu semua dibagi or sakara jorabo borok no hambai do tai semua jorabo mau thaningi sengkisa rasun tai mau thaningi khor busuk tong kisa nailena kisa paso sini belai hambai hari sungasu bai dia pun dia gulo kubum kami ni phanyar mo thangi phanyar to tong ke phono yak tisai suni kisa phono ba obokai bodoman thaguna boro bosu lukha te abono kare kubun or ason tai bai hai ko bas sunguru lukha bati phati sa na bade te kubun kami ni phanyar yak tisai simpul kisa phono ke sao belai ha komolpur belai hambai sini komal polisi tak khub sorongna nokon loge hambai parike belai tongthoka sengka lebai panda sengta tu hakini siangi thanglaisin sung sini monggo haplaika tau ki singmo jarawo anghani hai ini jara kaham kai to sumor mani bagi sengta ucian sinai ke tong ta sing poriman jaga sungabno ruk sawnya sungkini kali bai panda sung ter sung siangi thangan te ben aro sujak tongmani
belai nai thoke ra mani kok sijak to mani kok no abang juk sawi sumtini nikal beri pada sumsian ma bakhak sumtrik ter ya bisanai parika ngojora hanya hai tini kai samani ketal bai hamze ketal buruk ni yang yak siyagra asubi subana ne bagai khorsa khayang ayang na ke sagor tai uyang bukhok hai ka basin aya jeng de bing thi suiti nor potini baksa naglei thangmono heda saime asini halok sabai kereng thang singsia Hebel parika ojarawo ang suiti bai sini sagor no dor nang koinai sini samai ketal bai hamze ketal kisya berma pasar di sun elam bagus samane kokno ang pressing poriman jagan dor khana khana kajak maningka kepa banyak lah jangan nawisyo ang bagi akali beri panda pa kajang lebai kajang isa kajang ejek ni ekdom sudu borok simia suman to sumpongge sontongero akali beri nai thugnen bagi kai tu ni kaisa hamari namo ang bagi kajak mangka bebak banyak kaham jangan nangoni sungai elam bagus saw